кар физвай. Акьулди инсандиз виридалайни уьмуьрда зун герек я. Бахтунини девлетди виридалайни чун чарасуз я лугьузвай. Гьуьжетрин эхир ам хьана хьи, бахтни девлет кесиб, етим гада бахтлу ийиз эгечӀна. Акьул лагьайтӀа, а гададикай катна. Акьулсуз гададин уьмуьр гьикӀ фенатӀа квез аквада. Зун бахт я, зун галачиз са юкъузни яшамиш жедач. Зун девлет я, зун виридалайни девлетлуди я. Инсандиз девлет ам бахтни я. Зун акьул я, ам зун галачиз я садавайни тежедайди. Килигин ман, вуж гьахъ жедатӀа. Килигин, килигин. Я, им вуч зи къван я? И къванци зи кьвалай кьван гегьеншда. Ам за ахчуна са къерехдихъ эцигин. Им вучиз на нур гузвайди, зун килигна кӀанда. Я стха, хабар кьазва лагьана вуна зун айибмир, и къван на куьн маса гуда. Квахь, ламран хва, зи вилерикай, им аку, закай зарафатар ийизвай. Хваз, гьакӀ авайда гьуй, ам зи, квез я кьван. Я, им къизил я хьи, къизил. И ахмакьдиз им къизил тирди чир хьанач. Ада акьулсузвал аку. Зи бахт ачух хьана, зун им гваз пачагьдин кьилик фида. Пачагь, вун сагърай, садазни авачир кьван савкьват гъана за ваз. Я, ихьтин савкьватдай за ваз чӀехи къуллугъ гуда, завай зи везир ийида. Пачагь, вун сагърай, я зун хъфейтӀа, жезвани? Ахлад. Им идаз шейэр жагъанатӀа? Яда, эвер квай везирдиз инал. Я стха, ваз пачагьди вичин патав эверзава. Пачагь, вун сагърай, вуна заз эвернавайни? Эхь, эверна, эверна. И къван ваз финал жагъанатӀа, лагь кван заз. Пачагь, вун сагърай, ам заз ана никӀе авай етим гададивай къачурди я. Я! Агьа, акьван мал-девлет авай касдиз за зи руш тагана тадач. Яда, гьа кесиб гададиз инал эвер кван. Я стха, вуна гилани кӀвалахзавани? Ваз пачагьди вичин патав буйругънава. Шедач, стха, зи кӀвалах амукьзава, абур ни кьилиз акъудда? Пачагь, вун сагърай, адахъни лагьай гаф кьилиз акъуднач. Алад! ГьикӀ кӀандатӀа зи патав гъваш! Я стха, зун пачагьди мад патав ракъурнава. Ваъ, зун санизни къведач, зи кӀвалах амукьзава, вун завай гьалдиз тамаш, зун къведач. Къвезва, къвезва, пачагь. Гьерекат, суфра жагъа я, багьа маман къвезва. Я, ина авай кьван тӀуьнар аку, заз гзаф гишинзавайди я. Им къе недайди, им пакамани жедайди. Заз гзаф гишинзавайди я. Я, им вуж я? Им вуж я иниз гъайиди? Им вуж я иниз тайди? Ида рахай аку, ида зи биябурна. Им икьван хцин гардан я. Вун гьахъ я, акьул, вуна чаз багъишламиша. Язух гададин гардан язава. Мад чавай адаз гьич са куьмекни кхьидач. Алад, килиг, са тӀимил куьмек ая. Я стхаяр, акъваз, зи гардан вучиз язаватӀа ваз, заз чир хьурай. Вуна пачагь биябур авуна, ада чаз зи гардан ягъунин эмир гана. Акъваз кван, зи кьилиз са акьуллу фикир атана, квез минет я, садра зун пачагьдин кьилик хутах. Пачагь, вун сагърай, зун ви итимри юкьва чӀул тандай валчагъ алачиз ви патав гъана. Заз вакай гзаф регъуь хьана. За зун ахмакь-ахмакьдин чкадал эцигна. Заз ви патав хъсандиз алукьна, ваз ва савкьватни гваз квез кӀанзавай. Амма вак фад хъел акатна, вуна зи гардан ягъунин буйругъ гана. Пачагьар гзаф адалатлу ва сабурлу хьунихъ лазим я. Зи тахсир вуч тир, вуна зи гардан ягъиз таз? Я, вун акьуллу итим я хьи, ма ви кьванни ахчу. Ма за ваз зи рушни гузва. Гьикьван ваз хьайитӀан берекат, девлет, акьул галачиз, квахьда адан къимет. Акьул бармакда ваъ, кьиле кӀанда, кьиле. Акьул кьиле авачиз, бахт хьайитӀани, ам тӀвек-тӀвек хьайи чантадай хьиз кӀвахьна фида.